Nitâk thusua ngaihaw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 12 February kum 2025 nikhua in nitâk thusua a la ngaikhawm kit i tiu. Minlian Lungdim kiti mi khat in pastor nêkgin a la thakhial ziakin, Mauzang hausapu in thusuak a la bawl. Minlian Lungdim in a mi thakhialpa ahileh pastor nêkgin ahi'n, zantâk a gamvâk ahi'n, inlam zuan a hung kilena, meivâk tawlchai a hung kivak ah, a hung phei chu MR Hauminlian, Email Minlian Lungdim, Hangnuamphai leh a naupa puihuaina a pat khawmi mi bangzat hem tawh duty pu haw meithal a va kilâk un, a la châng un, a hung tung tung in thal kat a bawl khum un, tawlchai a khaw leh pastor nêkgin in, Kei ka hi, insak ah sanung ve en ka hi, ti kiphuanna a nei vang in, Hauminlian leh a naupa'n ngaiven lo in khut a la tha hi. Details voice record a la ngai hitiu. Hello. Hoi. WhatsApp ah thil umdan ka nu mu a na. Nang Pastor Tawngzam kaina in Minlian chu khawsung mite tawh that di chat ve ti tabang kha WhatsApp ah ka nu mu intin chia chu kan phone nei chu. Hiti hi chu aw. A la hi Pastor pa hegin hi gamla zong hilo, in ga la hi a ga va le le lampi a torchlight an kidet. In an pha mai mai hita chu. A kihaw in tam hita chu. Amahaw hin duty pang haw meithal manchah a kisan a ga kila ua, an del ua, a na chan u. Hai cha hi torchlight a khaw la khat pa'n, Kei ka hi, kei ka hi, i sa nung a gam a ka ga va le ahi, sa nung ka vet le ti dan hi a. Ahileh a kinai phat ua hi meithal a doi a kak a bawl khum a, Na meithal koi in, na meithal lelha, na ta meithal a lelha sa a. Khuni khun a ngailo a kisei chu Minlian haw loi hi na. He, Minlian chu hi chu. Minlian haw loi chun Minlian leh a naupa hi chu. A naupa chun hegin chu gamleng a chi chu hite chu thal a kak dan hun a. He, a khumi haw zong i zan ham khat chu zau na. Ahi vang a dang hin khut a lha lo pi chu. Ama sei dan na hin. Ahi cha Minlian kiti pa hin a thal a doi a, a thal a koi lha sa a. Khuni khun a ngailo a hi a kul bul la hi a khat ni nawn cheng a, a kul a zong hi a thi um in a hung lhun a kisu thiang. Ahileh ama hin i ti dan a koi chuam na lo hita hi nei bawl u ham, a ti. Ai kiho zo ua hi, ahileh nei vawhnau zong ka thu lel in, in a ti tang e a ti leh, a thal zong hi ama haw'n a choi ua, a dah lam a met ua, a to kai peh ua, ama in a hi a kai lutna lai u chu. Ahileh, ai zia i cha chung a chawnsia a, ai sana dangka gucha hita chu, Meitei gal lai a a khu ngengsi khung le va da lha ua. Keihaw ka pum pan hilo ua ta, gal a hung thip leh, a suapi chung a, a khu hing a tui hing chung pastor hi nalai. Hichi chung a Hello, ka sei zong le ka lungna behseh chu. A khut nan lha keu hilo ua in gei a, gucha bawl zong bawl a bawl hu chu. Khawsung min kipum na behseh zing. Ahi zong leh kun dia tiu chu. Khawmi haw'n. Ka gel leh kei a lhang sung a mawpu khat ki hi a. Ka ta ka lung a han leh vang chu kei ka kitim kit. Ai puai chi hi, vinam a haw'n gal mi bawl in ei bawl lo zong leh. Hichi hi ka sawm neite hi vin. Dan dungzui a kitham de, chi pute. Ama haw'n gal mi bawl in ei bawl lo zong leh. Hichi chu i bawl lo diu a ta ka kham hi chu. Ahileh, ka kham a hileh kha khat ka zih vang ve a. Tu Mister Hauminlian, Lhangnuamphai. Mister Negin, hi chan gei a nan bawlnau chung hi, tu zan ma ma na hung lo a hileh, a sia pha nang in mawna kipuak de hi. Ka ta hi cheng chu ka sei a ka thot leh, mi ni ka sawl leh, ama'n a tam chian zia a lekha in le thot chu. Ahi phat na chu second step ka la kit chu ipi ham i ti a hileh, thang sung a mi maw leng mi thei leng mawpu khat kihi zia chu tawhkhawmpi hausa haw ka nei zia chu, thang sung secretary pa ka phone ta chu. Ahi chan gei hi thu a um ta'n. Kei lah ka khut thu ahi zia chun hausa haw hin kizatuapi in ipi ti di tam. Ka ko leh ama in lekha tam chia in an thot kit in ka ti ta chu. Ahileh hausa, secretary pa hin hausa haw phone thei thei phone a hung ua, New Dampi mun a chu to u. Ahi lang a khumi haw la kiting lal khe ta. A sawt dan khe phat ua chu ka ga chi kit in, ahi puai, ipi ti di na tiu ham. Kei lah ka kimaw kum kum thei ta hi in ka ti chu. Ahileh cha chu hung ding da ua keihaw ka chi ving e a ti ua. Ken ka sei chu, thisan a sua leu ahi ta'n, vet khat va zong leh thisan ahi. Him leh thel a mi kidawi a, min kei ka hi, a ti kisan a hi chan gei a bawl a, ahileh, i dan ngai u chu ipi ham. Khovah masang a himkhamna bawlsak diu ahi. A chutilo leh hi theilo de ka ti chu, thil pha ding ka dei a hi chan gei zong chu ken ka sei lam ka hi chu. Ahileh hausa haw ka chi ta ua chu. Ama hi a thiam zaw, a hang zaw a pang a. Ahi ta chu hin tha zaw talo na. Umdan chu gal lai in gamleng in chin mi a su kichai ti ha, ipi point a. Hiti chu hi a. Ahileh, a mi gamleng chi chu, sipai haw'n zong mual dung a torch light kâp zing u. Meitei chu a hung ahileh torch light hin den tin lampi hin zui hi ve ta u. A zong chu hetsa hi chu me. A bawl mawngmawng, mi nuisia hi chu me, mi nuisia hiu chu me. Hetkhial zia chu, ti ham. Hetkhial ahileh chun kei ka hi a tia chu ka ti. Keihaw chun la hitabang, hitabang ham khat ka hisa uvin a ti thei u hi chu na. Ta chu min kei ka hi a ti leh, a kihei zong hilo. Leh pastor Hegin a vawh niu chu ti ni ham he aw. Zanlha pung 6 makhai vel chu ahi. Zanlha pung 6 makhai vel, zan khangkim lang a chu ama thu kit tho tho na min len chu. Hung zamna a, ma vang chapang hon. A dal lut kin ong hi so na. A ko vo, a kei ko leh hung talo, hausa chi leh hung talo. Ahileh a phai. Hausa haw chun a upa, Dampi pa, Satinghlunna pa kawm ah ka sei uvin, aman zingchan ni nga uvin a ti e, kei ka hung de a ti e a ta. Kitim lal lal a chu kitim ahi chu. Ahileh, a zan a chu 11 makhai vel a hi, chem zong chemcha zong an kipuak kit na gari neu a hung ahi chu. A mi in kawm an zawkna hi a chu chapang hon koi ham ta chu a delo lam a na hi phat na chu. A mi lungso sa hi a chu. A vawh u hi chu. Mol a ti vang va. Mol zong a zah lo piu chu. Chu bo, ama WhatsApp group ma ba Pastor Tongzam lamkainan a du a dan tiu le. Tia chu kan phone nei chu. Thu chin hello a na. Mi gam valai a min a nop nop sei si. Nupi hon chapang haw zaw a phaw. Amahaw khu pasal numei a hung len lut va mol an kichoi phat va chu. Ka te chu chia le na ti nuam u le ti thu va. Mol chu a kichoi u hi za, ahi vang a kiphawk thim u ta chu. A hung kuan kit khat hei le, he ama chu hung kuan kigu kit ha ei le, a hung zam, a zam kigu ha ei pi di. Umdan hi, chu bang a hang a, a thel tawh ei tawh, mi a su, thisan a su le va, ahi vang a hi, hung ngam lo hi chu, a zam kigu zong hi mai thei. Ahi vang a chu chemcha khat tawh chempawng khat an kipua na. Ahi chi chu chapang hon a lahpi u va, Tua zong in a kikoi ahi. Le ho, Pastor Hegin chu, Hegin thal chu ama an pi na bam le? I an piu cha in gei a chu pui to van na. Kol thi jong be do na ma chu. Hi chu. Ahile, tua ama hon a toh thilbawl zosia a sei uva, a torch light va a pet uva, a kei lamkaina a kichâng a, kivaw a ngaitua uva, a kei in kilunghang leh zong leh, a chial khat na kihi a, thu kingakna di khat na kihi a chu tohkhawmpi haw ka hetsa a, nampi hausapu ta tawh ka kiho a. Thu a ngailo zia a chu chapang haw zong kiting lal khe a, chuchina chung chuan a man chem an kipuh kitna a jam gu ham, ka tu tu bawling ta hung ham. Khawsung lampi an zawhna hi a chu, koi ham tu zan lai ta a hung ta a vet nu leh ama ahi phatna chu, a lui lha uva chem zong a ban lah pi uva, khot kiva vok u bu chu me. Ama hon mol a tiu. Ama haw um chan chu thaw leu chan um dan chu na teli, na teli ing diu chu ana. Hoi a, kiteli di chu. Aia chu, a kei zong, ai, hai phatante ngata vin ta kihi, na ute haw, na naute haw, numei haw sin, a pasal haw zaw a tu u leh. Ahi ti a chu, hina lai bawn hi bu chu me. He nge, a pha e, aw na, thu WhatsApp group a thil hung viral haw. Kihet chian lo ya chu kan phone hi. Aw, he, aw. He nge, he nge, aw le, aw le. A pha e. Aw le. Kipâkpi um tak in ei Vaiphei sung ah Lalgolian Vaiphei, son of Ginzakham of Headquarter Veng, Lamka, CCpur, tukum January tarik 4, tha 1, kum 2025 khan Assam Rifle Engineer Junior Commission Office in training a la zo in passing out a la hi. VPC General Headquarter in thusua bawl. Vaiphei People Council kum 2024, tarik 11 February kum 2025, VPC General Headquarter Emergency Cabinet Meeting Resolution dungzui in VPC Lingsiphai Block Committee in VPC Assembly kum 2024 thupukna limsak lo ah nam kipumkhatna susia thei ding ah panla zing leh nam policy kâl ah Vaiphei Women Association General Headquarter te panlâkna dodaltu ahi ziakin Chapter 3 Article 12 leh Chapter 5 Article 19 leh Constitution of the Vaiphei People Council dungzui in Vaiphei People Council Lingsiphai Block Committee chu VPC Centre rule ah koi ahi. A kigen bena chun zia tawh kiton ah kuama'n mimal hi henla, pawl min hitaleh VPC General Headquarter hetpina bei in VPC Lingsiphai Block min mangcha thei ta pua'n tin, thu leh la sua talo dingin khâk ahi. VPC Lingsiphai Block in a file leh document ni 10 sung masang ngei ah VPC General Headquarter Office mun ah pelut dingin hetsakna le a bawl kit ui. Vaiphei Women Association General Headquarter in block giat sung ah unit 78te tawh joint meeting a nei ui. Ziana chun member 300 plus vel chia khawm in maban ah panlâk ding dan genkhawmna a nei ui. Zia ban ah chun activated chuam chuam genkhawmna le a nei ui. VWA joint meeting hun ah VPC General Headquarter President Pu Henlinthang Thanglet in VWA te â ding ah thuman tam tak tak genna leh tilkhona thu genna a nei bawk hi. Block leader member leh unit leader member leh Vaiphei khua nute zosia la tawm ngaisuanau hi thupi a kisa ma ma hi tin, gam leh nam â ding ah theitawp sua ding leh thu tampi in tilkhona le a nei kit bawk hi. Abdullah of Jordan in President Trump zo talo. Trump tawh a kihonau Jordan puitu lian pen khat in Palestinete a pom chungchâng ah Egypt leh Jordan lâklût chungchâng a gen in, zia hi ahileh mi chengcheng phatchuampi thei ding ah chiapi ding tilo chu lampi dang a um talo in tin a dawnhu kit hi. Jordan nungzui Egyptte'n le Trump nil ngam talo in Egypt in Gaza bawlthakna ding ah vision a neiteu puangdok ding tin a kigen hi. Palestinete a gam u a chia kitna ding ah lam et ahi tin a kigen kit hi. Egypt government in zia chu hileh chamna leh muanna um theina dingin Trump doidan zui ah Trump administration tawh sepkhawm dingin tin a genkhawm kit hi. Khaile tun tak a ding news i ngaithâk thei zia chan chu hi ta'n tin, entute la bawn un um nuam leh mangpha.